La verdadera historia de Pocahontas no es un cuento de amor. Su nombre real era Matoaka, y a los 17 años fue secuestrada por colonos ingleses, forzada a convertirse al cristianismo y casada contra su voluntad. La llevaron a Inglaterra como trofeo, donde murió a los 21 años, lejos de su tierra y con su verdadero nombre enterrado en el silencio. Esta no es una historia de unión entre culturas, es una tragedia colonial. El bosque aún respiraba cuando Matoaka caminaba descalza sobre sus raíces. Cada rama, cada hoja, cada grieta del suelo parecía conocer su nombre verdadero, ese que los forasteros aún no habían pronunciado. Los cantos de su pueblo se mezclaban con el susurro del viento, creando una melodía ancestral que parecía no haber nacido de garganta humana. Ella cerraba los ojos y sentía la tierra pulsar bajo sus pies, como si fuera un corazón vivo. Era el tiempo antes de la fractura. Su cabello danzaba con la brisa y su sombra se alargaba entre los árboles como una promesa. Su padre la observaba desde lo alto de una colina, envuelto en el silencio de quien sabe que algo sagrado será arrancado. Su mirada no contenía ternura, sino presagio. Más allá del río, más allá del verde, más allá del humo del fuego tribal, estaban ellos, los hombres que venían con piel de hierro, lenguas afiladas y ojos que no veían espíritus. Y ella ya los había sentido. Las figuras aparecieron primero como manchas que no encajaban con los colores del mundo. Se movían rígidas, portaban objetos rectos como ramas muertas y hablaban en un ruido áspero, sin ritmo, sin canto. Matoaka los miró desde detrás de un tronco caído, sus pupilas dilatadas no por miedo, sino por una curiosidad que dolía. Había escuchado sobre ellos en las historias de los ancianos. Hombres que devoraban lo que no entendían, que construían casas donde el sol no podía entrar. Uno de ellos se giró bruscamente. Por un segundo pareció mirarla, pero no era su rostro lo que le heló la sangre. Fue lo que vio reflejado en sus ojos. Su propio rostro, envejecido, sin voz, rodeado de mármol y voces extrañas. Matoaka dio un paso atrás, y el río a sus pies dejó de reflejarla. La superficie tranquila se volvió opaca, como si incluso el agua se negara a mostrarle quién era. Esa noche, Matoaka se sentó junto a su padre en silencio. No hubo palabras, solo el crujido del fuego, el ulular de los búhos y el aire cargado de un destino que ya se había puesto en marcha. Los cascos comenzaron a escucharse en la madrugada, suaves primero, como si respetaran el bosque, luego con firmeza. El sonido partía los suspiros de la noche. El bosque entero, que antes la arrullaba, se quedó inmóvil. Los árboles no crujieron, el viento no sopló, el fuego no osciló. Era como si el mundo aguantara la respiración, y entonces el sonido dejó de ser un eco. Eran pasos, y los pasos venían por ella. En las semanas siguientes, el pueblo de Matoaka se transformó en un lugar de susurros. Nadie hablaba en voz alta. Los hombres regresaban del bosque con rostros pétreos y palabras quebradas. Los colonos habían traído presentes, cuentas de vidrio, mantas extrañas, algo que llamaban libros. Pero cada objeto brillaba como una promesa envenenada. Ella los observaba desde la distancia y sentía que algo intangible había sido fracturado en el aire. Su padre le pidió que los siguiera, en silencio, como lo hacían los espíritus de los cazadores, que los estudiara, que aprendiera sus patrones, sus gestos, sus olores, como se hace con las bestias antes de una tormenta. Y así lo hizo. Durante días, Matoaka observó a los extranjeros desde el límite del mundo. Vio como uno de ellos tallaba cruces en los troncos de los árboles como si marcara su territorio con heridas. Vio a otro escupir al suelo tras beber de un cuenco ceremonial.
Vio a un tercero arrancar flores sagradas para colocarlas en el sombrero de su uniforme. Y sin embargo, había algo en ella que no podía apartar la mirada. Era como si un imán oscuro la atrajera hacia ellos, como si su historia ya estuviera escrita y ella solo la siguiera sin comprenderla. Un día, uno de los colonos se acercó demasiado. Matoaka no corrió, no habló, solo respiró hondo. Él extendió un trozo de pan seco hacia ella. Su mano temblaba, no por miedo, sino por fragilidad. Ella lo tomó, no por hambre, sino por ritual. En ese instante, algo se quebró en el tejido del tiempo. Los árboles no susurraron advertencias. Las aves no huyeron. Pero la tierra, esa que había conocido sus pasos desde niña, pareció hundirse apenas bajo sus pies, como si supiera que ese pequeño gesto, esa entrega simbólica, era el inicio de algo que no se podría deshacer. Esa noche, soñó con el río. Pero su reflejo tenía un nombre que no reconocía. Una voz le hablaba desde el fondo. No te dejarán ir. Días después, un emisario inglés llegó con un mensaje. Deseaban paz. Querían intercambiar alimentos. Querían conocer mejor a los hijos de la tierra. Traían promesas envueltas en pergaminos, firmadas con símbolos que no significaban nada para los Powhatan, pero que, según decían, sellaban pactos inquebrantables. El jefe los recibió con respeto, pero sin convicción. Matoaka, de pie detrás de su padre, observaba cómo las voces de su pueblo eran absorbidas por los acentos ajenos, como si el lenguaje mismo estuviera siendo devorado. El emisario la miró, sonrió, y pronunció algo en su lengua. Ella no entendió la palabra, pero sintió el golpe. Era como una marca invisible. Esa noche, Matoaka fue al río. Se agachó, como hacía desde niña, para verse en el agua, pero el rostro que apareció no era el suyo. Era pálido, cubierto de tela blanca, con un nombre grabado en el pecho. No tenía ojos, y sin embargo, lloraba. Matoaka retrocedió, pero ya no había reflejo, ya no había agua. El bosque a su alrededor, por primera vez en su vida, no la reconocía. Se sintió intrusa en su propia tierra. Y mientras el viento soplaba con un lamento bajo, supo que lo que se había iniciado no era una guerra, era un ritual, uno en el que ella sería la ofrenda. La noche llegó sin estrellas. El aire estaba espeso, lleno de humedad y ceniza, como si el cielo mismo hubiera decidido ahogarse en su propia oscuridad. Matoaka dormía lejos del fuego, bajo un techo de corteza, abrazada a las fibras del silencio. Fue entonces cuando llegaron. No fue una batalla, no hubo gritos de guerra ni resistencia. Solo sombras que se deslizaron entre los árboles, pasos que no quebraban ramas y manos que sabían exactamente a quién buscar. La tomaron con la suavidad de quien alza un objeto sagrado. Un brazo sobre su boca, otro rodeando su cintura. No dolió. Fue peor. No dolió porque fue preciso, porque fue entrenado, porque no era un ataque, sino una captura ritual. Cuando abrió los ojos ya no había bosque, ya no había luna, solo una habitación cerrada, sin ventanas, con olor a cera, sudor seco y libros mojados por la humedad. La voz que la recibió era suave, masculina, educada y absolutamente extranjera. El reverendo Alexander Whittaker no gritaba, no maldecía. Le hablaba como si ella entendiera, como si el idioma de los colonos pudiera ser injertado en su cuerpo como un órgano nuevo. La llamó Rebeca. Lo repitió 2 veces, después 3. Luego la obligó a repetirlo también, como si pudiera deshacer siglos con una sola sílaba. Matoaka no respondió. No porque no pudiera, sino porque entendía perfectamente el poder del nombre. Un nombre verdadero no se entrega, se ofrece, se canta. Y lo suyo había sido arrancado, manchado, distorsionado en una garganta ajena.
Allí comenzó su segunda vida, no en una hoguera, ni en un río, ni entre cantos, sino entre muros húmedos, donde cada noche las oraciones retumbaban como tambores huecos. La reeducación no era un castigo, era un molde. La cubrieron de telas que raspaban su piel, le sirvieron comidas sin alma, le enseñaron a sostener libros que no entendía y a arrodillarse frente a imágenes que no hablaban. Cada objeto que tocaba tenía un propósito: borrar, sustituir, domesticar. Su lengua, su forma de mirar, su manera de moverse. Todo debía cambiar. No por odio, por condescendencia. Y eso era más hiriente que la violencia. Los días no se medían por el sol, se medían por repeticiones. Cada mañana el reverendo entraba con el mismo gesto, la misma sonrisa, el mismo libro. Le hablaba con una dulzura mecánica, como quien enseña a un pájaro a repetir sonidos sin significado. Dios es amor, decía. Pero su voz no tenía ternura, tenía estructura. Después venía la escritura. Le colocaban una pluma entre los dedos y ella debía copiar una sola palabra en un papel amarillento. Rebeca. Al principio escribía temblando, como si la tinta le quemara por dentro. Luego con una frialdad que no era resignación, sino vacío. El reverendo se alegraba. Decía que avanzaba. No entendía que lo que avanzaba era la pérdida. En las noches, Matoaka soñaba con la lengua de su madre, con palabras que vibraban como instrumentos antiguos, con canciones que tejían significado entre las ramas. Pero al despertar, ya no podía recordar la melodía exacta. Solo fragmentos, como si su memoria hubiera sido roída por ratones invisibles. Una vez intentó cantar en su idioma, en un susurro, mientras lavaba los suelos de piedra. Una mujer inglesa que pasaba por allí la miró con desconcierto. No dijo nada, pero en la cena no le dieron comida. El reverendo la llevaba a pasear por los campos. Decía que era bueno para su espíritu. Allí, entre flores que no tenían olor y árboles plantados en filas demasiado perfectas, le explicaba cómo Dios había hecho el mundo, cómo Eva había nacido de una costilla, cómo su alma ahora estaba salvada. Matoaka no respondía. Miraba los árboles y pensaba en los suyos, donde los pájaros aún cantaban palabras antiguas. Aquí no había pájaros, solo silencio y el sonido crudo de una lengua que no perdonaba. El día del bautismo fue claro. El cielo estaba limpio, azul pálido, sin nubes. Parecía una bendición. Pero Matoaka no sentía alivio, sentía frío. Un frío que no venía del clima, sino de adentro. Del hueco que crecía en su pecho desde que dejó de decir su verdadero nombre en voz alta. La iglesia estaba decorada con flores secas, colocadas con manos que no sabían su significado. A un lado, un grupo de colonos observaba en silencio. Algunos sonreían. Otros solo miraban como quien evalúa la calidad de una mercancía. El reverendo se acercó, colocó agua en su frente y dijo, en voz alta y firme: «Rebeca». El mundo no cambió, solo su cuerpo. Porque en ese instante, algo dentro de ella se despegó, como una hoja que se rompe del tronco y cae sin hacer ruido. Su mente se cerró, no por debilidad, sino por defensa. Miró su reflejo en la pila bautismal. El agua temblaba, y en la superficie vio un rostro blanco, sin expresión, sin nombre. No reconoció sus propios ojos. No supo si aún respiraba con los mismos pulmones. Esa noche, mientras el viento inglés arañaba la madera de su habitación, Matoaka, o lo que quedaba de ella, se abrazó a sí misma. No lloró, no habló, no rezó, solo se quedó quieta, porque entendió, por fin, que su nombre ya no vivía en su boca. Vivía solo en el barro, en los troncos que aún la recuerdan, en las raíces que alguna vez la oyeron reír. En este mundo solo quedaba Rebeca, y Rebeca no sabía cantar.
La seda crujía como una piel nueva, una piel que no era suya. Cubría su cuerpo como un velo sobre un cadáver, demasiado blanca, demasiado limpia, demasiado ajena. La ceremonia no había comenzado, pero ya se sentía terminada. Matoaka, ya casi completamente Rebeca, estaba inmóvil frente al espejo. No había flores frescas, solo tela y murmullos, y un velo que descendía como una sábana sobre una lápida. El rostro que se reflejaba no parecía humano, sino una máscara perfectamente confeccionada. Una muñeca vestida para complacer al ojo europeo. Sus manos temblaban bajo los guantes bordados, no por nervios, sino por vacío. John Rolfe se mantenía a distancia. Educado, templado, inquebrantablemente correcto. Tomaba su mano como se toma una pluma, sin pasión, sin violencia, sin alma. No la miraba, no le hablaba. Solo repetía, en voz baja, frases que parecían extraídas de un contrato. Era viudo. Había amado, alguna vez, pero eso no importaba ahora. Matoaka no era una esposa, era un acuerdo, un símbolo, un trofeo útil, y esa utilidad debía sellarse en un altar donde no había Dios, sino expectación. Alrededor de ellos, los hombres blancos observaban con sonrisas contenidas, como si fueran testigos de una hazaña diplomática, no de una unión humana. En el momento en que el anillo rozó su dedo, algo dentro de ella se quebró. No con estruendo, no con llanto. Fue un quiebre seco, invisible, como una cuerda que se corta en el silencio. La ceremonia concluyó entre aplausos tibios. El mundo no se detuvo, pero Matoaka ya no estaba. Solo su cuerpo. La casa a la que fue llevada tras el matrimonio era hermosa, en términos coloniales. Una estructura ordenada, limpia, adornada con cortinas pesadas y muebles tallados. Cada objeto tenía propósito y medida. Pero el aire estaba muerto. No había rastro de tierra viva, de humo de fogata, de savia. Era un lugar construido para la contención, no para la vida. Y ahí fue colocada ella, como una planta arrancada de raíz, metida en una maceta dorada, donde nadie la regaría jamás. Las noches eran largas, no por insomnio, sino por ausencia de tiempo. No había canto, ni tambor, ni relato. Solo pasos sobre madera, puertas que se cerraban, respiraciones contenidas. El lecho nupcial no era lugar de unión, sino de invasión muda. La carne se tocaba, pero no se encontraba. Los ojos se abrían en la oscuridad y no había nadie al otro lado. Cuando John se acercaba, lo hacía con cuidado, como si cumpliera un deber que lo disgustaba en silencio. Ella no resistía. Tampoco aceptaba. Simplemente no estaba. Había aprendido a abandonar su cuerpo como se abandona una casa en ruinas, sin mirar atrás. Pronto, su vientre comenzó a cambiar. No con alegría, con resignación. Su cuerpo se transformaba sin su consentimiento, sin su deseo. Sabía lo que crecía dentro de ella. No un hijo, no un futuro, sino un mensaje, un símbolo, una semilla injertada para mostrar que la fusión era posible, que la conquista podía florecer en forma mestiza. Lo llamarían puente, lo mostrarían como esperanza, pero en su interior, Matoaka sabía que ese niño no tendría raíces, solo cadenas suaves, decoradas con palabras nuevas. Una noche de invierno, Matoaka se levantó sin despertarse. Caminó descalza por el piso frío. El viento colaba susurros entre las rendijas de la casa. Nadie la detuvo. Nadie la vio. Se detuvo frente a un espejo que no solía mirar. Se quedó quieta. Observó. No su reflejo, sino la ausencia de él, porque allí, en la superficie opaca del vidrio, no había rostro. Solo un vestido blanco flotando, y detrás, sombras. Sombras de mujeres que no hablaban, pero cuyas bocas abiertas contaban historias olvidadas. Sintió entonces el peso del nombre que ya no era suyo, la presión de una historia que no escribió,
la herida de una lengua que no podía pronunciar. Tocó su vientre y comprendió. No era madre, era altar. El hijo no nacería en su honor, sino como monumento. Su sangre no sería celebrada, sería registrada, archivada, convertida en cifra. Un número más en los informes que hablaban de la conversión exitosa de los salvajes. En la penumbra, entre lágrimas secas y labios partidos, susurró un canto. Era una melodía antigua, fragmentada, sin palabras completas, pero por un instante, solo uno. El aire en la habitación cambió. Se llenó de humo invisible, y en esa niebla, por primera vez en mucho tiempo, Matoaka sintió algo parecido a hogar. No esperanza, no redención, solo un eco lejano, como el sonido de una rama quebrándose, en el bosque donde alguna vez tuvo un nombre. Cuando el barco zarpó de la costa americana, Matoaka no lloró, no gritó, no se aferró a la baranda, solo miró. Con los ojos secos, clavados en un horizonte que desaparecía bajo el viento, observó cómo la tierra se alejaba sin prometer regreso. En su interior, una voz, quizás su madre, quizás la niña que fue, le decía que nadie regresa igual de donde parte sin nombre. A su alrededor, marineros hablaban un idioma que aún no podía seguir sin esfuerzo. Palabras envueltas en saliva espesa, que la rozaban como cuchillas suaves. Nadie la miraba a los ojos. Era pasajera, pero también carga. Rostro, pero también símbolo. La mujer de paz, el puente, la historia decorativa que servía a los intereses del imperio. Durante el trayecto, el mar parecía infinito, pero no misterioso. No había magia, solo sal, vómito, maderas húmedas y un aire que olía a hierro oxidado. Las noches eran peores. Cada vez que dormía, soñaba que estaba sumergida bajo el casco del barco, con los brazos extendidos, enredada entre redes y algas. Veía a su pueblo caminando sobre el agua, sin verla. Gritaba, pero no tenía lengua. Se despertaba empapada en sudor, con la sensación de tener los pulmones llenos de agua, aunque el cielo estaba despejado. Y cuando por fin vio la silueta de Londres, no sintió nada. Ni miedo, ni asombro. Solo una ausencia violenta. Como si su alma se hubiese quedado en algún punto del Atlántico, flotando sin dirección, esperando que la corriente la llevara de regreso a casa. En Inglaterra, el mundo parecía hecho de piedra muerta. Las calles eran grises, las iglesias monumentales, las casas jaulas perfectas. Cada rincón olía a cera, humedad encerrada y perfumes que intentaban disimular el olor a carne acumulada. Los vestidos que le ofrecieron eran pesados. La asfixiaban con seda y brocados, como si quisieran borrar cada pliegue de su piel. Le enseñaron cómo caminar, cómo agachar la cabeza, cómo sonreír sin mostrar los dientes. Y lo más importante, cómo hablar. No como ella, sino como Rebeca. Su nueva voz debía sonar educada, grácil, sumisa. Era entrenada para complacer a la mirada inglesa sin despertar incomodidad. La llevaban a iglesias, donde los vitrales proyectaban santos sin rostro sobre sus brazos, a cenas, donde comía sin hambre bajo el escrutinio de decenas de ojos invisibles, a cortes y salones, donde su presencia era celebrada como un logro, no como un ser humano. La princesa india cristianizada, la llamaban. El ejemplo civilizado. Nadie preguntaba qué había sentido. ¿Qué había perdido? ¿Qué nombre decía su sangre cuando soñaba? Era exhibida, comentada, celebrada y olvidada en el mismo instante. Sus ojos comenzaban a hundirse. Su risa ya no existía. Cuando hablaba, sentía que cada palabra en inglés se llevaba una palabra en su lengua original. Como un trueque desigual. Cada frase aprendida era una raíz que se marchitaba. Una noche, al mirarse en el espejo,
vio a una mujer blanca con rasgos forzados. Su piel estaba más pálida por el clima, su cabello alisado, su espalda recta, pero no estaba ella. No del todo. Intentó decir su nombre real, en voz alta, y la palabra se quebró en su garganta como una ramita seca. No sabía si era por vergüenza o por olvido. Comenzaron las visiones, no de espíritus ruidosos ni apariciones espectaculares. Era algo más sutil, más íntimo. En medio de un banquete, entre copas de vino y risas decoradas, escuchaba el sonido de ramas quebrándose. A veces, en el reflejo del cristal, no veía a los nobles que la rodeaban, sino a su padre, cubierto de barro y humo, mirándola sin hablar. En la ventana de su habitación, una silueta de mujer trenzaba el viento como si tejiera canciones. Pero nadie más la veía. Nadie más la oía. Todos estaban muy ocupados mostrando su trofeo. Y el trofeo ya no tenía alma. Una tarde, mientras caminaba sola por un jardín que no florecía, encontró una pequeña fuente. El agua estaba quieta, fría, gris. Se inclinó, miró, y por un momento creyó ver a su madre, no como la recordaba, sino con los labios cosidos y los ojos llenos de fuego. No le hablaba, solo la miraba. Entonces Matoaka comprendió lo que su cuerpo ya sabía. No volvería jamás. La tierra que la vio nacer estaba demasiado lejos, no en kilómetros, sino en siglos. Era una tierra que ya no la recordaba por su nombre verdadero, y que quizás, incluso, había comenzado a morir con ella. Regresó a su cuarto. Se desvistió. Se sentó en el suelo. Y por primera vez en mucho tiempo, no pensó en nada. Porque lo que había en su interior ya no era tristeza, ni rabia, ni resignación. Era algo peor. Era silencio. Las campanas de la ciudad sonaban con una cadencia pesada, como si marcaran el tiempo no para los vivos, sino para los cuerpos que ya no caminaban del todo entre ellos. Matoaka se sentaba cada tarde en el mismo rincón de piedra frente al río Támesis, envuelta en un manto demasiado fino para ese invierno extranjero. Observaba el agua sin forma, el cielo sin rostro, y los barcos que partían, uno tras otro, sin ella a bordo. Había sido prometido que volvería, que regresaría a su tierra, que mostraría a su pueblo lo que había aprendido, que llevaría consigo la luz de otro Dios. Pero cada semana el barco era pospuesto, y luego olvidado. Como ella. Comenzó con una tos suave, apenas un murmullo en su pecho. Después vino el sudor nocturno, la fiebre que no se iba, los escalofríos que no la dejaban dormir. Decían que era el clima. Decían que los cuerpos salvajes no estaban hechos para el aire civilizado. Nadie escuchaba cuando ella decía que no era el aire, era el vacío. El cuerpo empieza a enfermar cuando el alma ya no tiene a dónde regresar. Su esposo hablaba cada vez menos. Su hijo, una criatura pequeña, con ojos que no sabían a qué lengua llorar. Dormía en otra habitación. Matoaka ya no era madre, ni esposa, ni embajadora, ni símbolo. Era una cosa, una sombra, un espectro que se desplazaba por los pasillos de una casa que olía a incienso y humedad, sin dejar huella. Las noches se volvieron más largas. A veces despertaba gritando nombres que no recordaba al amanecer. Llamaba a los árboles, pronunciaba versos antiguos como conjuros para sostener su cuerpo un día más. Le ofrecían pociones, caldos, ungüentos, remedios ingleses con nombres torcidos. Pero nada aliviaba el dolor que no estaba en el cuerpo, sino en la memoria. Porque su dolor no se podía cortar ni purgar. No era una fiebre, era una ausencia profunda. Era una voz que ya no podía salir. La habitación donde la recluyeron estaba llena de objetos que no le pertenecían. Crucifijos de oro, jarras de loza, cortinas con flores bordadas que jamás había olido.
Le prohibieron el canto, le quitaron las trenzas, le desfiguraron el nombre, se le enseñó a escribir con tinta que no reconocía y con letras que no tenían música. Rebecca Rolfe, repetía. Rebecca Rolfe, le hacían copiar, una y otra vez, como si insistiendo bastara para que ese nombre creciera dentro de ella, pero solo se sentía más vacía. Cada línea era una lápida más sobre el recuerdo de quien fue. Un día comenzó a escribir Matoaka en la pared, con el dedo, con la sangre de su nariz, con el vapor de su aliento. Pero cada vez que lo hacía una sirvienta inglesa lo borraba, sin expresión, sin odio, solo con eficiencia, como quien borra una mancha más, como si ese nombre fuese un error ortográfico en la historia del imperio. En las últimas semanas, ya no distinguía la vigilia del sueño. A veces oía voces fuera de la puerta, pero no sabía si eran reales. A veces hablaba con su madre, o eso creía. A veces el espejo le devolvía la imagen de otra mujer, con el rostro cubierto de tierra, con la boca llena de agua salada, con los ojos fijos y huecos como el río. Una mujer que la miraba desde lo profundo de su memoria rota. El día en que la fiebre la consumió por completo, no hubo testigos. Nadie notó que su aliento se volvió más lento, ni que sus dedos ya no temblaban, sino que se apagaban como ramas negras bajo la escarcha. En medio de la última niebla, Matoaka se levantó, no con el cuerpo, sino con la mente, y caminó por un bosque que ya no existía. Allí estaban los árboles de su infancia, allí cantaban los pájaros que ya no tenían nombre, y entre ellos un tambor lejano, uno solo, grave, constante, como un corazón antiguo, como un eco de su pueblo perdido. Antes de cerrar los ojos para siempre, sintió que alguien la llamaba. No Rebeca, no princesa, no esposa. La llamaban por su verdadero nombre. Ella lo pronunció en silencio. Y el mundo simplemente no respondió. El día era gris, pero no llovía. Una campana repicaba con lentitud en una iglesia de piedra oscura, perdida entre callejones húmedos. No había fieles, solo figuras encapuchadas, nobles silenciosos y clérigos apáticos. Nadie lloraba, nadie preguntaba. Solo una caja sellada, sin flores ni inscripciones, bajaba hacia la tierra inglesa, una tierra que no entendía a quién recibía. Dentro de ese ataúd estaba el cuerpo que alguna vez fue Matoaka. Aunque su acta decía Rebecca Rolfe. Aunque la historia oficial diría que murió cristiana, esposa ejemplar, madre mestiza. Nadie recordaba el canto de su pueblo. Nadie se inclinó ante la tierra con respeto. Fue enterrada con las manos cruzadas sobre el pecho, bajo un cielo extraño, sin tambor, sin palabra, sin fuego. Y con ella fue enterrado también el último aliento de un bosque que había perdido a su hija. La tierra no protestó, se la tragó, en silencio, y ese silencio duró siglos. Los registros dirían que murió de enfermedad, otros no dirían nada. Su nombre real, su historia, sus plegarias en lengua powhatan se diluyeron como tinta en lluvia. La iglesia donde la sepultaron fue reconstruida. La lápida, si alguna vez existió, desapareció. Su tumba se volvió tierra común, indistinguible, como si la tierra misma hubiera decidido borrar el crimen para no cargar con su vergüenza. Mientras tanto, la imagen de Pocahontas comenzaba a crecer en la boca de quienes no la conocieron. La princesa indígena, la mediadora, la salvadora, la esposa de paz. Cada generación pulía un poco más su retrato, alisaba su historia, blanqueaba su memoria. El imperio la necesitaba convertida en símbolo, no en mártir, y así fue, un ícono silencioso, construido sobre una mujer que jamás tuvo elección. Mientras su nombre era usado para justificar tratados, escuelas,
monumentos, su alma se convertía en eco, ya no una voz, solo un temblor leve bajo los pies de quienes no saben lo que pisan. En América, en los márgenes olvidados de los ríos donde nació, ancianos aún susurraban el nombre prohibido junto al fuego: Matoaka. Lo hacían en voz baja, como si la historia pudiera oírlos, como si la historia pudiera tener vergüenza. Mucho tiempo después, una niña de piel cobriza se detuvo frente a un retrato en una vitrina polvorienta. Era una imagen dibujada de Pocahontas, elegante, con corona y vestido europeo. La niña no entendía por qué se sentía triste. No sabía el idioma, no conocía los hechos, no podía explicar el vacío. Pero esa noche soñó con una mujer de ojos apagados que le hablaba desde el barro, desde un lugar sin tiempo ni nombre. La mujer le susurró un nombre, no en inglés, no en voz alta. Fue un nombre que se sintió como sangre antigua en el pecho, como viento entre ramas sagradas, y la niña, al despertar, lo escribió en la tierra con el dedo: Matoaka. No hubo trueno, no hubo milagro, pero en algún rincón del mundo una rama crujió y un eco volvió a respirar.